Hkawp tsawra ai nu wa ni, dai ni ngai hku nna, kamsham ai hte sadi sahka nga ga, ngu ai mungga ga baw hte n-gun jaw mayu nngai. Ndai ten hta anhte buga ginra makau grup yin mahkra hta, Corona ana zinli a majaw, myit hkyi lit li myit pu pa nga ai aten mung rai nga ai. Ning rai nna myit hkyi lit li aten hta, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nna, makam masham hta ngang ngang kang kang rai let, lam magup hpe awng padang lu na, makam masham hte mahtai tam na gaw, anhte a matu ahkyak kaba bungli madung rai nga mali ai. Lai wa sai aten ladaw langai hta anhte Wunpawng myu sha ni machyi makaw kaba hkrum ai shaloi, ga shadawn, pu lakying, hkali chyang, ana zinli kaba hte e, ga shadawn, pu lakying machyi wa, hkali chyang kaba byin wa ren na, kadau kadap machyi hkrum ai shaloi, nat a majaw, nat e bye la ai, nat e kamu la ai ngu nna jahpai let, makam masham lam hta mung n-gun n du, n-gun n lu, machye machyang lam hku na mung mahtai tam n mu rai nna, nga pra ai aten ladaw nga lai wa saga ai. Dai ni na anhte Hkristan ni a ahkying aten hta gaw, chyum mungga hta n-gun la mahtai tam let, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 32 hta, tengman ai lam hpe nanhte chye lu nna, dai tengman ai lam gaw nanhte hpe shalawt dat na re, ngu ai mungga hte maren, dai ni anhte a myit hkyi lit li ai lam hte anhte makau grup yin hta byin ai lam mahkra hpe, Yesu Hkristu gaw htani htana asak hpe hkye la ai tengman ai mungga re, ngu ai hpe kamsham nna, htani htana asak hta kabu gara nga ai hte maren, byin ai mabyin mahkra hta mahtai tengman ai mahtai kaja nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte chye ai, mungga lu ai ni rai nga ga ai hte maren, anhte ning rai nna, myit pu pa myit hkyi lit li nga ai aten hta, Karai Kasang kaw kamsham let, dai mungga hta mahtai tam nna, sak hkrung lam hpe gaw gap ai gaw, anhte a matu bungli kaba rai nga mali ai. Corona ana zinli gaw dai ni mungkan ting hpe myit lit li ai, kajawng kaja byin shangun nga ai, rai nga ai. Ning re ai mabyin hkrum ai ten hta, ndai Shakawn Kungdawn 31, kaji 13 hta, masha ni tsun shatan ai ga ngai na lu nna, grup yin e hkrit shara hkrai rai nga ai. Shanhte nye a lam jawm bawng ma yang, nye a asak la kau na hpaji daw ma ai. Shakawn Kungdawn sara Dawi a mahkrum katup kata na chyum mungga rai nga ai. Makau grup yin hta tinang a asak hkra wa na zawn rai nna, kajawng kaja jahkrit shama re lam ni law law byin hkrum nga ai aten hta, dai ni makam masham hta mahkra hpe dang di wa Karai Kasang hta kamsham manoi manat nna, tinang a sak hkrung lam mahkra hpe ap da let, akyu hpyi nna asak hkrung ai lam chyu sha, anhte a matu mahtai kaja re ai, ngu ai hpe Shakawn Kungdawn sara a mahkrum tup hta n-gun jaw ai lam rai nga ai. Coronavirus gaw anhte yawng hpe myit hkyi lit li shangun ai yawga ana zinli kaba langai rai nga ai. Grau nna gaw ndai aten hta ndai ana zinli chyam bra ai lam kaba dik gaw, mungdan kaba ni, ringchying bawng ring sai, hpaji lam hta hkyik dik sai, ja gumhpraw sut su ai lam hte e, lang ai arung arai lam hta e hkum tsup ai, ngu na daram re ai mungdan kaba ni hta grau nna ndai ana zinli chyam bra nga ai, ngu ai hpe anhte chye lu mu lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, ringchying ai mungdan kaba ni a lapran hta, hkye la n mai na daram sawng ai ndai ana zinli kaba byin pru ai, ngu ai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte hkrit na zawn, kajawng na zawn, kahpra na zawn byin nga ga ai. Dai ni anhte chye na myit dum hprang na gaw, anhte nga pra ai ndai mungkan, anhte a uhpung uhpawng, anhte sak hkrung lam gaw n hkum tsup ai, ngu ai hpe chye lu na matu rai nga ai. Kunghpan ai, machye machyang ram ai ngu timung, dai ni anhte hkum tsup ai lam n nga ai, ngu ai gaw, dai ni ndai ana zinli ni, anhte makau grup yin hta, chyam bra lam hpe yu nna, anhte hkum tsup ai, htani htana grin ai wa ngu ai hpe grau nna, kamsham let e n-gun la ai hpe madung shatai ra ai ngu ai, sharin la lam rai nga mali ai. Dai hte maren, ning re na ana zinli kaba ndai byin wa ai lam gaw, mungkan masha ni n hkum n tsup, n kung n kyang re ai lam ni naw nga ai, ngu hpe shadum na matu Karai Kasang galaw wa rai kun? Hpa baw a majaw ndai ana zinli wa byin wa a ta? Dai ni Karai Kasang gaw shi hpan da ai lam hte shi tsawra ai shinggyim masha ni a ntsa hta n hkru n shawp ai lam hpe galoi mung n galaw ai. Coronavirus gaw Karai Kasang kaw nna byin wa ai, Karai Kasang shabyin dat ai ana zinli n re ai, ngu ai hpe anhte asan sha chye da ra nga ga ai. Gara hku na ndai coronavirus byin wa ta? Anhte shiga hkan e anhte chye ai. Miwa mung Wuhan ngu ai shara hta, dusat dumyeng hkum sumhpa hpe dut shabra ai gat kaw nna byin wa ai lam hpe anhte chye lu ga ai. Karai Kasang e hpan da ai shingra tara hpe, hpan da ai maka hte maren nga ra ai dusat dumyeng ni hpe sharawng sharen nna, shata numra rim rawng da ai kata kaw, shanhte ni a maza hte shanhte ni numsha nna n byin ging ai yawga ni byin ai kaw nna masha hta kap bra wa ai re ngu ai hpe anhte chye lu ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai coronavirus byin wa ai lam a ningpawt gaw, masha a lawhpa ai, masha a tinggyeng myit a majaw byin wa ai lam rai nga ai. Shi a shi Karai Kasang a hpan da ai hte maren nga pra ra ai dusat dumyeng ni hpe masha e rim rawng nna, ndai kaw nna yawga ana hkya byin wa ai, ndai lam rai nga ai. Dai hte maren, dai ni na anhte machye machyang lam hta, biochemistry, kaga chemical dat lawm ai arung arai ni law law, malu masha a matu, shinggyim masha ni lang ai arung arai a matu hte laknak a matu galaw mat wa ai shaloi, ndai kaw na chemical dat ni gaw shinggan kaw na nbung ni hte kayau kumja nna, yawga ana ahkya amyu myu byin mat wa ai, ngu ai lam hpe anhte chye lu ga ai. Dai re ai majaw, mungkan a tsin-yam ning re na, yawga ana zinli byin ai ngu gaw, masha a n hkum n tsup ai, tinggyeng lawhpa ai myit a majaw byin wa ai lam rai nga ai. Karai Kasang mungkan ga hpe anhte shinggyim masha ni hpe sharin shaga na matu galaw dat ai yawga zinli n re ai, ngu ai hpe anhte asan sha hkap la chye na da ra nga mali ai. Rai nme, dai ni anhte n hkum n tsup ai ndai mungkan ga gaw, ning re na ana zinli, ning re na myit chyum myit htum hpa lam kaw nna myit mada shara n nga mat wa sa ni? N re ai. Shinggyim masha n hkum n tsup ai lam hte myit mada shara n nga mat wa ai shinggyim uhpung nhpawng hpe myit mada shara jaw let e hkye mu ai jahkum tsup la ai Yesu Hkristu ngu ai hpe kamsham ai dai ni anhte Hkristan ni rai nga ga ai. Ndai makam masham hta dai ni anhte uhpung nhpawng hpe bai gaw gap la na, dai ni anhte asak hkrung lam hpe shangang shakang nna, sadi sahka rai let e, ndai zawn re ai ana zinli kaw na anhte ni tawt lai lu na, ngu ai Yesu Hkristu a mungga hta n-gun la na matu rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 14, kaji 27 hta e, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga na anhte hpe chyum mungga hta n-gun jaw da nga ai. Dai ni mungkan a n hkum n tsup ai, n ging n dan ai lam hpe jahkum jatsup nna, hkrit tsang hpa lam, myit n ngwi n pyaw lam kaw nna awng padang jaw ai, anhte hpe e galu kaba shangun ai, anhte hpe e htani htana asak jaw ai Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni n jaw lu ai, n jahpring ya lu ai, kabu gara hte ngwipyaw ai lam hpe jaw ya nga ai re. Dai re ai majaw, ning re na ana zinli kaba nga ai ten hta anhte gaw hkrit gari ai lam n nga ai, n hkrit ra nga ga ai. Sadi sahka nna, dai ni anhte machye machyang hpaji lam amyu myu hku nna, hkamja dap ni hku nna, matsun ai magam bungli ni hpe htep lahti hkan nang hkan sa galaw gun hpai ai shaloi, dai ni anhte Karai Kasang hta kamsham manoi manat ai lam a marang e, akyu hpyi n-gun la ai a marang e, ning re ai ana zinli hte ning re ai n hpru n mai lam kaw nna anhte tawt lai lu na ga ai, ndai zawn re lam hpe awng padang manga lu na ga ai, ngu ai hpe, ndai mungga gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai, rai nga ai. Dai re hte maren, tsawra ai nu wa ni, dai ni na ahkying aten hta anhte grai rai nna myit n-gun la dum hprang ra ai lam gaw, Yesu Hkristu a mungga ndai Luka laika daw kaba 10 kaji 27 hta, dai wa gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga ai, ngu nna htan wu ai. Yesu Hkristu a kaba la ai tara kanu rai nga ai. Yesu Hkristu dai ni na anhte ning rai nna myit hkyi lit li hkrum nga ai aten hta, anhte hpe n-gun jaw nna, shi a matsun maroi mungga hpe hkan shatup shangun ai lam gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu ai mungga ndai rai nga ai. Dai ni anhte shiga hkan e mu ai, Sinna mungdan hkan e, anhte Asha nsam hpe mu ai shaloi, coronavirus, corona ana zinli hpe shabra ai amyu ni, masha ni re ngu nna, shada da lachyen lahka galaw ai lam, nkau ni hpe e jahte tam ai lam nga ai ngu lam hpe anhte na lu ga ai, chye lu ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni ning rai nna kap bra mai ai ana zinli anhte hpung hpawng hta byin nga ai ten hta, Yesu Hkristu a mungga, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu ai mungga hpe hkan shatup na ahkying aten rai nga mali ai. Dai ni anhte dinghku kata hta, anhte uhpung uhpawng kata hta, tinang marai langai a majaw, ning rai nna myit hkri lit li ai baw, yawga ana hkya krap kap wa ai baw n byin hkra, dai ni anhte langai hkrai sadi sahka ai. Ndai sadi sahka ai a marang e, tinang a dinghku nta masha ni hpe tinang shim lum lam jaw ai lam tai ai, htingbu htingben tinang hpawng de uhpung uhpawng hpe makawp maga ai lam rai nga ai. Ndai lam galaw ai a marang e, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u ngu ai, Karai Kasang Yesu Hkristu tsun ai mungga, dai ni anhte hkan shadik shatup ai lam rai nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai ni ndai na myit hkyi lit li hkrum nga ai ten hta, anhte ni Yesu Hkristu a matsun maroi mungga hpe hkan shatup nna, makam masham hpe n-gun la lu na, makam masham hpe gaw gap shangang la lu na, ahkaw ahkang ahkying aten kaba hpe anhte lu nga ga ai. Dai re ai majaw, tinang marai langai hkrai sadi sahka ai a marang e, tinang a nta masha ni mung, htingbu htingben tinang hpawng de uhpung uhpawng ni mung yawng hkra myit hkyi lit li ai lam, myit pu ba ai lam, shada da lachyen lahka nang shoi nang sha, na a majaw, nye a majaw ngu ai lam n byin hkra, kanu mung, kawa mung, anhte kashu kasha yawng hkra, tinang marai langai hkrai a shamu shamawt ai lam, hkawm sa ai lam mahkra hpe sadi sahka ai a majaw, dai ni Yesu Hkristu a mungga, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu ai mungga hpe hkan shadik shatup ai lam ni anhte tai nga na ga ai. Dai re hte maren, na a myit masin hkumhkrang machye machyang mahkra hte Karai Kasang hpe kamsham nga lu na ndai, ngu ai Yesu Hkristu a matsun maroi mungga hpe sakse shapraw na aten, ndai aten rai nga mali ai. Dai ni anhte buga ginra nkau ni hta, laban shani nawku daw jau ai lam ni hpe anhte pat da ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Yesu Hkristu a mungga, Yehowa Karai Kasang hpe na a hkumhkrang, na a myit masin, na a machye machyang, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra lu na ndai, ngu ai mungga hpe dai ni anhte hkan shatup na aten ladaw rai nga mali ai. Nawku daw jau ai kanawn mazum ai hpawng hta sa du shang lawm ai a marang e chyu sha, Hkristan makam masham gaw gap ai, n-gun la ai lam n rai nga ai. Tinang a dum nta kaw, tinang du nga ai shara hta, Karai Kasang hpe shakawn daw jau ai, akyu hpyi dingnyawm ai a marang e, Karai Kasang hpe myit mu myit hkut, hkumhkrang myit masin machye machyang mahkra hte kamsham tsawra nga ga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte sakse shapraw na matu rai nga ga ai. Dai re ai majaw, ning rai nna myit hti lit li na zawn re ai, kajawng kaja hkrum na zawn re ai ahkying ten hta, dai ni Yesu Hkristu hpe kamsham hkap la sai anhte kashu kasha ni mahkra gaw, hkrit gari ai myit masin hte n re ai sha, sadi sahka rai nna, makam masham kaba ai hte e akyu hpyi let, dai ni anhte marai langai hkrai Karai Kasang a mungga hpe aru yu nna, Yesu Hkristu a tara kaba lahkawng hpe hkan shatup let, ning re ai myit n ngwi n pyaw lam ahkying ten hta, Karai Kasang hta kabu gara, makam masham lam hpe shangang shakang nna, anhte dinghku hpe, anhte uhpung uhpawng hpe daw jau ga, makawp maga ga, dai re ai shaloi, makam masham hta ngang kang rawt jat wa nna, ning re ai myit n ngwi n pyaw ai ana zinli lam mahkra kaw nna mung, makawp maga la ai lam hte e, kabu gara ai ngwi pyaw simsa ai lam, anhte ni yawng hkra hkam la lu na ga ai. Dai shaman ai chyeju hpe Karai Kasang jaw ya na re, ngu nna mungga hte n-gun jaw dat nngai law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.